shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindan ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw sumsa ai, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni December shata 25 ya shani mung rai nga ai, shiga madat nu wa ji nban yawng hpe kabu gara ai Christmas nhtoi rai u ga ngu shawng nnan, magam gun ni yawng a gawng malai kyu hpyi shakram dat lu nngai. Dai ni December shata 25 ya laban bat 4 ya shani re, Jinghpaw shata maji ta praw 7 ya shani mung rai nga ai. Dai ni shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum e yu ngwi shawm hkawng kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni na Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 1 daw kaji 1 kaw na 18. Shawng ningpawt e mungga nga nga ai, dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai hte, dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai. Dai mungga gaw shawng ningpawt e Karai Kasang hte rau rai nga ai. Arai yawng mayawng gaw shi a marang e byin tai wa sai, shi n lawm ai langai mi mung byin tai wa sai n rai. Shi a marang e byin tai wa ai gaw asak rai nga ai. Dai asak gaw shinggyim masha ni a matu nhtoi rai nga ai. Dai nhtoi gaw nsin hta htoi nga ai rai nna, nsin mahtang gaw dai hpe dang kau lu ai n rai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Karai a mungga gaw shawng ningpawt e nga nga sai lam, dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai hpe na chye lu la ga ai. Shing rai, Christmas poi gaw myit mada shara, mauhpa hte hpring tsup ai poi nan re. Anhte yawng mung Christmas poi du wa yang, nachying kabu pyaw ga ai. Kaja wa teng sha Christmas poi gaw kabu pyaw ai poi ninghtoi nan re. Hpa majaw kabu pyaw nga ga ta nga yang, hkye la Madu Yesu hpe anhte a matu kumhpa jaw ya ai poi shani mung re ai majaw rai nga ai. Jahtum jalai Karai Kasang gaw anhte hpe grai tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai anhte mungkan ga de jaw ya ai. Anhte a shapyit mara kashing kau ya na matu, hkye la Madu hpe jaw ya ai. Shing rai, anhte shaning shagu galaw ai Christmas poi gaw, anhte a mara ni hpe kashing kau ya na matu, bai hkye la Madu Yesu hpe shani shagu ra ai hpe shadum ya ai. Anhte mara ni hpe raw dat kau ya ai wa, anhte hpe tut e tsawra ai Karai Kasang re ai majaw, Madu Yesu hpe anhte a masin salum shagu hta shangai lu na ra nga ga ai. Anhte shada da mung mara dat ya let, tsawra myit garan kachyan hkat ra nga ga ai. Christmas poi gaw Madu Yesu anhte hte rau nga nga ai poi mung re. Madu Yesu gaw anhte a shani shagu na prat asak hta e anhte hte rau nga nga ai. Dai re ai majaw, anhte yawng gaw Karai Kasang hpe hpai hkawm sa ai ni rai nga ga ai kun, sumru yu mai nga ai. Ya matut nna, Dr. Joseph Kawlu Yung wa htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkam madat la nga ga. RVA Jinghpaw nsen hpe hkap madat hkap hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni e, dai ni na san ga mahtai lu na tam ga mu lu na ngu ai i, lamang ndai hta e shawng nnan htai ya mayu ai gaw, hkungran ga shaka n lu hkam la shi ai ni, dinghku nawku hpung hkan shadum jahprang ai lam mai galaw ai kun, maumwi hkai, hkum tsup akyu hpyi, alu ap ai lam ni mai galaw ai kun, nga nna Mawk Jau Ginwang Goi Kahtawng na Francisca Chakma Bawk Ja san tawn ai ga san hpe htai ya na nngai. Nawku hpung a tara kanan rai nga i, kanan 1225 hta hkungran chyeju kumla hpe tara shang n lu hkam la shi ai rai tim, Katolik nawku hpung masha langai mi hku nna akyu hpyi woi awn ai, mungga hti dan ai, n-gun jaw ga tsun shadum jahprang ai lam ni hpe galaw mai ai, ngu nna tsun da ai, pat shingdang da ai lam n nga ai i. Ai dai sakramentu rai n lu ai gaw, yak hkak ai lam amyu myu a majaw rai na re, n la mayu majaw n re ai sha, ja gumhpraw kun, dai n rang ai, anhte a htunghking kun, lama ma yak hkak ai i, jam jau ai lam ni a majaw rai na re. Rai timung, misa hkungga kaw bai rai sa nga jang gaw, jau, shing n rai jang, deacon ni sha mungga ni hpe, kabu gara shiga ni hpe hti dan, mungga ni hpe hkaw dan rai mai ai, dai chyawm gaw sadi ra i, misa hkungga gaw. Bai lahkawng ngu na hta, chyeju kumla matsat ngu ai gaw kaning re ai hte hpa ni rai kun, ngu nna san tawn nga ai. Chyeju kumla gaw matsat gaw n nga ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu bum ntsa kaw hkaw ai, a lu ai lam matsat ngu ai chyawm nga ai yaw. Dai gaw Mahte a laika daw kaba 5 kaji 1 kaw na 12 kaw hti la mai ai. Ndai sakramentu chyeju kumla rai gaw sanit re. Dai sanit gaw kashin kamun, chyoi pra hkum, mara raw, n-gun shaja, num hkungran, jau shatai, bai machyi ai ni hpe namman chya ya ai, ngu ai chyeju kumla amyu sanit nga ai, ngu ai hpe htai ya nngai. Ya kalang bai, Zaubung Jau Ginwang, Zaubung mare kaw nna ya Loi Je de du taw nga ai Roslyn Labya Bawk Htoi a ga san hpe htai ya na nngai. Shi san da ai gaw, lusha gam ladaw hta nawku tawn hpe nampan hte n mai shatsawm ai gaw hpa majaw rai kun? Lama na n chye kau nna, nampan hte shatsawm kau hkrup ai rai yang, mara lu na kun da? Nampu nampan ni gaw kabu gara ai poi ni a kumla re. Lusha gam ai ladaw hta myit malai ai, ari dan hkam ai, akyu hpyi shakut ai lam ni hpe maju jung na matu, shagrit shanem ai myit, myit malai ai lu la na matu, Madu Yesu si ai kaw nna bai hkrung rawt ai awng padang Paska poi hpe shadang madang hpring, kabu gara ai hte shanglawm lu na matu ngu nna nampan lang ai hpe shayawm shangun ai re. Lama wa nampan lu nna, grai tsawm ai lu nna, shakya da shatsawm da ai nga jang mung, hpa n ra gaw ai. Hpa n ra, dai mara n lu ai. Yaw, mara n lu ai. Mai byin ai daram anhte poi masat kabu gara ai poi zawn zawn n rai hkra sadi shangun ai sha re, ngu nna htai ya ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Laiza Jau Ginwang, Jeyang, IDP camp kaw shinnu nga ai Assumpta Maru Lungban gaw, shawng nnan hpa Madu a chyeju bai shakawn ai, anhte a htingbu rai nga ai asak kaba sai, Jan Maria Lawang kaw ngwipyaw hkam kaja u ga, kasha ni kashu ni lu ai rai timung, rau n rai ai, shi grai sha nga ai, machyi hkrum wa jang, grai yak ai, lakawn na mung kadai n nga ai, myit kaji garen ai lam n nga ai sha, sak hkrung tawt lai lu u ga, myit dum akyu hpyi ya dat ai hte, shi hpe karum ya nga ni yawng hpe mung, grai chyeju dum ai hte, akyu ara ni hkam la lu u ga, nga nna myit dum shakram dat nga ai. Dingsing Jau Aseng, San Luka, lana sara ninghtawng, Hpalen mare hta shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau gaw, shawng nnan Madu a chyeju hpe shakawn ai, tsawra dik ai RVA shiga hpe hkam madat nga ai nu wa hpunau ni hpang de, ngai hkam la lu ai hte mu mada nga ai lam ni hpe, kachyi mi bai, garan dat mayu ai. Ya ten hta mung masa gaw n pyaw, gara de hkawm sa na rai timung, hkrun lam gaw yak, tam lu tam sha lam ni hte, mayak amyu myu hte jam jau ai ten, hpa myit n kachyi ai sha madu hta akyu hpyi ap da let matut nna sak hkrung hkawm sa nga ga, RVA magam gun ni hte nu wa hpunau ni yawng a ntsa, Madu Karai Kasang kaw na shaman chyeju yawng hkam la lu ga, nga nna myit dum akyu hpyi shakam dat nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang IDP camp kaw shin lu nga ai Assumpta Maru Lungban gaw shawng nnan hpa Madu a chyeju e shakawn ai. Nazaret zinglawng hta wa la ni 47 hkrum tsup n-gun awai hpawng hta e, Salang Patrick Lahtaw La lu shang lawm sai majaw, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Wa la ni mara raw la, misa hkungga hta mung wa shang lawm la lu sai. Misa hkungga woi awn ya ai wa jau tu ja hpe mung grai chyeju dum ai. Akyu hpyi ai shaloi, myi shang sha ai hte akyu hpyi ra ai lam ni hpe mung tsun dan ya sai wa jau mung, ngupyaw hkam ja ai hte sasana magam bungli hta grau nna awng dang wa lu ga, nga nna akyu hpyi myit dum shakram dat nga ai. Panghkak jau ginwang Sang Francis Sara Ninghtawng, Hkanan mare kaw shin lu nga ai Sara num Monica Hpau Yu Lu Mai gaw shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ning 2025 ning, Sataman 10, praw 19, laban shani, Karai magam gun ai sara sara num ni hpe kumhpa hte shagrau sha-a ya sai, ginwa up wa jau hte mungbawng salang ni sa du shang lawm sai majaw, wa jau gam hpang hte hpung masha ni yawng hpe ndang tsun hkra chyeju dum dat ai lam shana dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, ramma ni shangwi shapyaw da ai grup mahkawn Happy Christmas ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Mose jau asai nam up buga Sut Ngai lawk hta shanu nga ai Jan Monica Zinghkang Roi Ja gaw, Kanau Zinghkang Htang Ling hte Arat Augustine Didi yan hpe madu jaw ya ai, Benedict Brang Ja, Teresa Seng Nu Awng, Bosco Seng Du, hkan nau ni grai wa lam hta myi man pa u ga, kanu wa hpe chye tsawra hkungga ai shi shadang sha ni rai u ga. Oktoba shata 8 ya 2 hta 7 ning hpring shangai nhtoi ang ai Monica Bawk Seng Ing mung, asak galu myit su ai hpung lam hta mung akyu rawng ai shi sha rai u ga, ngu ngai kanu du nga ai shara kaw nna akyu hpyi ya let, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn dat nngai. Shawng de Zaubung mare kaw nga lai wa nna ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, ya ten hta mungkan pyaw hpa lam hta e len hkawm nga ai ni hte, nangpa malu masha hta pyaw len nga ai ni yawng, alwan myit malai nna, kaja ai lam hta bai matut hkawm sa wa lu mu ga ngu, laksan akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Namlimpa jau ginwang Law Lahkawng hta shanu nga nna ya Miwa hkran kaw du nga ai Rosa Lahpai Nang Tawng gaw, ya ten Karai Kasang magam gun nga ai Namlimpa Law Lahkawng na mama Pau Sam Mai Mai galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, prat tup san seng san pra ai hte ap nawng shakut shaja gun hpai lu u ga, mama Mai Mai hpe grai marit myit dum shakram dat ai, mama du nga ai shara kaw hkap madat la lu ga matu, hte ari magam gun, wa jau mama sara sarama ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, ngu kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Laiza jau ginwang Jeyang kaw shadu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw, aning Nhkum Bawk Mai yan nu wa ni yawng hte manang ni, langai hpra, myi mang yaw shada ai lam ni yawng awng dang ai chyeju ni hkam la lu u ga, ja ja kyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Panghkak jau ginwang Loi Je, Awng Nan hta nga lai wa nna ya ten Miwa mung Shuli jau ginwang Hku Ung mare hta shanu nga ai Balu Hkawn Nu gaw, myit dum nga ai ya ten shawng lam hta magraw grang ai hte pu ba hkam let myu hte mungdan a matu shakut shaja nga ai she ninghkring ni yawng hpe Karai Kasang hkying ten shagu tutnawng e lam woi ya u ga, grau nna, myu tsawrang ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju ni hkam la lu nna, tinang hte seng ai bungli gam lam ni hta grai wa shaman ya u ga matu kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Monica Zinghkang Roi Ja, Assumpta Maru Lumban ni laksan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Happy Christmas ngu ai, ramma ni shangwi shapyaw da ai Christmas yu ngwi mahkawn hte shiga hkam madat nga ai nu wa hpunau Jinghpaw yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Merry Christmas to you all! Happy, happy, happy Christmas. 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 E, hkau kun? Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawksi dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw atang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945050477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.